akked qiraat Lqur'an. Acuɣef? Axaṭer شهر من أسماء شهر رمضان شهر القرآن. Ṣafi, nnuqṭa-agi, ad d-nefk أمثلة عملية, ilaq akken nella, nekk ttikiɣ wway gar-awen, ad yesyi linsan ad tent-yexdem. بما أن رمضان شهر القرآن, ilaq linsan le minimum, le minimum, ma ulac akk acu d-yewwi, ilaq ad d-yawi lxetma-ines netta, mačči d tina n ccix i lǧameɛ, ilaq ad d-yawi lxetma-ines netta deg uxxam-is. D acu d lxetma? Xaṭer linsan ticki ara tt-yebḍu, ad d-yaf ziɣen tedrus maḍi maḍi, bac ad yesɛu lajer annect-ilat. Ṣafi, 60 leḥzab, ad ten-tebḍuḍ ɣef 30 n wussan, ɣef 29, ad k-id-ffɣen ḥizbayn deg wass. Après, tebɣiḍ أيها الإنسان ad teɣreḍ ɣef lefjer, ɣer-iten. Tebɣiḍ ad teɣreḍ ɣef ṭṭhur, ɣer-iten. Tebɣiḍ ad teɣreḍ ɣef lɛaṣer, ɣer-iten. Tebɣiḍ ad ten-tebḍuḍ yiwen ṣṣbeḥ, wayeḍ tameddit, akka i k-yehwa. على أكبر تقدير, ad k-ṭṭfent 20, 25 minutes. 20, 25 minutes et 24 heures, c'est un pourcentage très, très minime, u yerna après, ur yettett ara linsan belli ma yella telliḍ s nniya في كتاب الله سبحانه وتعالى, يومك من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مبارك. Acu ara k-yefken lbaraka? كلام الله سبحانه وتعالى. Après, d lfeḍl, ur nettxezzir ara akken nniḍen. I Remḍan, lḥemdulillah, aṭas n lɣaci ur yesɛan ara lɛada ttẓallan lefjer d akked lɛica d akked lmeɣreb i lǧameɛ, i Remḍan, lḥemdulillah, ttruḥun. Ur ten-nettxezzir ara s yini, ha, aseggas kamel ulac-it, i Remḍan-agi iruḥ-d. Non, non. Xezzer-it, lḥemdulillah, yella ccher i t-id-yewwin ar uxxam n Rebbi subḥanahu wa taɛala. Alukan ad tkemmel ṭṭaɛa-agi akkagi, ama saɛd linsan. Walakin ma iruḥ-d, lḥemdulillah, aṭas ara yeɣleḍ linsan-nni i d-iruḥen. Ṣafi, faṛes أيها الإنسان, faṛes. Lfajr d akked lɛica ma tẓulleḍ-ten i lǧameɛ, كأنك أقمت الليلة. Après ad d-nebbeɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Insan ticki ad iruḥ ad iẓall qiyam lleyl, ad iẓall ttarawiḥ, من السنة ad iẓall netta d limam ḥetta ccafeɛ u lwitr. Ad ten-ikemmel. Xaf yesɛa nniya ad yernu nnafila fiqhiya, ur yettɛawad ara kan i lwitr-nni seg uxxam dɣa dayen. Aṭas n lɣaci i yettruḥun tteffɣen, ṭeggiren lajer i yiman-nsen. Ṣafi, qqim kečč d limam, ẓẓall alamma ifuk, alamma isellem lwitr-nni-ines, après tettruḥeḍ mubarak, ma tebɣiḍ ad ternuḍ nnafila, ama saɛd-ik tella tezmert, ad k-iɛin Rebbi, ur ttɛawad ara kan i lwitr-nni-inek. Ṣafi, d tis snat. رمضان وما فيه من طاعة من أفضل الأعمال. Acuɣef? Axaṭer Allah subḥanahu wa taɛala i lḥadit أضافه إليه. Tis tlata, yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: يدع طعامه، يدع شهوته وطعامه من أجلي. Ṣafi, ya Remḍan, nnuqṭa tis tlata, acu ara teǧǧeḍ أيها الإنسان? Ad teǧǧeḍ lmakla akked tissit. Wagi d lmeɛna n Remḍan. I lfajr alamma d lmeɣreb. Après, ilaq ad tesneqseḍ snat n leḥwayeǧ. Lexṣara n lɣaci, lakteṛiya, i snat n leḥwayeǧ-agi, tigi ticki ur tent-ssenqasen ara. Lmakla d akked yiḍes. Imawlan-nni-nneɣ iɛacen i zzman-nsen, timsal-nsent akk ferrun-tent uqbel ad nkumasi ddunit-nneɣ nekni tura. Imɣaren-nni n zik ɣef 8 kullec yefra. Nekni imir i nettkumasi ddunit-nneɣ. Nniḍam-nsen d taẓallit. Ɣef lefjer ikumasi wass-is. Uqbel ṭṭhur, physiquement d ayen umi yezmer n ṭṭaqa bac ad tt-issufeɣ, ṣafi ad iruḥ ar uxxam. Ṭṭhur-nni-ines ad tt-iẓall imma i lǧameɛ ma yeqreb, neɣ ad tt-iẓall i lweqt-ines ma yella yebɛed fell-as lǧameɛ. Ṣafi, ccher Remḍan, ad teǧǧeḍ lmakla d akked tissit, axaṭer d wagi d lmeɛna n Remḍan. Après, ilaq ad tesneqseḍ أيها الإنسان snat leḥwayeǧ, ad tesneqseḍ deg yiḍes, u ad tesneqseḍ i lkalam. Ma tesneqseḍ deg yiḍes, Mačči bac ad truḥeḍ ɣer lqahwa ad tleɛbeḍ dduminu. Non, non. Ad tesneqseḍ deg yiḍes, لكي تتفرغ لعبادة الله سبحانه وتعالى. Di lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام, akk leḥwayeǧ-nni yesɛa lɛada ixeddem-itent i lachur nniḍen, i Ramaḍan, i العشر الأواخر, ثبت ɣef Ɛica رضي الله عنها, yettjemmeɛ kullec, يتفرغ لعبادة الله سبحانه وتعالى, ixeddem liɛtikaf i lǧameɛ. Ṣafi, ad tesneqseḍ bac ad tawiḍ. Après lehdur, laṣel i ddin, linsan ur ihedder ara aṭas. Acuɣef? Nnan-d lɛulama: من كثر كلامه كثر سقطه. Win iheddren aṭas, ikkat-it wugur aṭas. Xaṭer ur tezmireḍ ad tkunṭruliḍ aṭas. Le débit n lehdur, ticki aṭas i ihedder linsan, ur yettkunṭruli ara. Ad yeɣleḍ, balak ur yettfaq ara netta d yiman-is. فما بالك ticki linsan ur iqebbel ara ad t-id-inebbeh wabɛaḍ neɣ ad t-id-yesmekti, ṣafi ad iɛidd ṭul lḥayat-is i lewqama i ihedder, après ur yesterǧiɛ ara, ur yesteɣfir ara. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna di lḥadit, i Remḍan: لا يرفث ولا يجهل ولا يصخب. Ur ihedder aṭas, ur ihedder yir lehdur, ur yettɛeggiḍ. Après, nekkni d lbacer, nettɛici wway gar-aneɣ. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, yezmer lḥal ad d-teɣliḍ kečč d lɛebd, txuṣṣ-it ciṭuḥ n ttrebga, i k-id-yini lehdur ur mɛinen ara. Nekkni zzeɛama i nettɛid d zzeɛama. Tiniḍ ya ṣafi, nekk yenna-yi-d ass n lǧemɛa. Tenniḍ-iyi-d sin akka, ḥaɛa s iman-ik, ad k-in-rreɣ 10. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, ma iɛedda-d wabɛaḍ yergem-it-id, neɣ yewweḍ-it-id ad inaɣ yid-s, yenna-yak ad iwexxer, ad s-yini a weddi nekk uẓameɣ. Wellah ma serrḥeɣ-ak ad yi-tesfesdeḍ Remḍan-inu. Ẓẓayet, ha? Ẓẓayet. Ṣafi, linsan ticki ur yezmir ara i lmasail-agi, ad iwexxer. Ur yettɣimi ara netta d lɣaci, mačči d takabburen. Non, non. Ur yettɣimi ara netta d lɣaci i yugad ad sxeṣren Remḍan-is. Ur yettɣimi ara deg imekwan anda ara yagad Remḍan-is yezmer ad yefsed. Ṣafi, lmakla-inek ad s-tixreḍ akked tissit, iḍes ad tesneqseḍ, lkalam ad tesneqseḍ. Deg wacu i ara ternuḍ zzyada? Ad ternuḍ zzyada i lehdur gar-ak d Ṛebbi سبحانه وتعالى, تقرأ القرآن، تسبح، تذكر الله سبحانه وتعالى. Nnan-d lɛulama: تترك الشهوات للحصول على القربات. Ad teǧǧeḍ ayen akka i k-d-yefka Ṛebbi سبحانه وتعالى d leḥlal, bac ad tɣelteḍ ayen akka i k-id-yefka Ṛebbi سبحانه وتعالى, ad tawiḍ i ccher-agi, ḥader ad iɛeddi fell-ak, ad ifak, ulac acu tewwiḍ. Tkecmeḍ s ifettusen-ik d ilmawen, teffɣeḍ s ifettusen d ilmawen. I Ceɛban, nnan-d lɛulama, lli ifettusen-ik أيها الإنسان لكي تستقبل الخيرات i k-id-yefka Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ṣafi, win yellin, ilaq ad telliḍ ifettusen-ik, après ad truḥeḍ ɣer umekwan anda yella wacu ad d-tawiḍ. Mi ifettusen-ik llin, truḥeḍ ɣer umekwan anda ulac acu ad d-tawiḍ, xesret. Ilaq, yella listiɛdad, après lwijha-inek, ad truḥeḍ anda akken yella lxir, bac ad d-tawiḍ أيها الإنسان. D lqaɛida n lɛulama, akk lɛebd ticki ara yeǧǧ lḥaǧa i Ṛebbi سبحانه وتعالى، يعوضه الله سبحانه وتعالى. Mi ara teǧǧeḍ lḥaǧa, axaṭer yumeṛ-ik-id Ṛebbi سبحانه وتعالى ad teǧǧeḍ, ad k-id-yefk Ṛebbi سبحانه وتعالى aɛwin annect-ilat yif akk ayen akka i teǧǧiḍ. Akk i teṭbiqat akk n linsan. Akk. Ad fkeɣ kan un exemple d amecṭuḥ. Linsan, i ṭṭabiɛa-nneɣ nekni d lbacer, ixleq-aɣ-id Ṛebbi سبحانه وتعالى, nḥemmel tifsasin d akked yiḍes. طبيعة بشرية. Insan ticki ad d-isker deg unebdu, tura fessus lefjer, tura fessus. Akter aneggaru akk ad t-irzeq netta d lxedma-ines ad d-isker. Ilaq ad truḥeḍ zik ɣer lxedma, ṣafi lefjer ad d-yeddu netta d lxedma-nni-inek. Walakin deg unebdu, lɛica ɣef 10, ad yeffeɣ wabɛaḍ i lǧameɛ ɣef 10:30, ad ternuḍ kan ciṭuḥ, atan yeddez lefjer. 3:30. Insan ara yeǧǧen iḍes-nni, acuɣef i d-tekkreḍ أيها الإنسان? Kkreɣ-d axaṭer sliɣ i lmu'eddin isawel-iyi-d ad ruḥeɣ. الصلاة خير من النوم. Ma d wagi d liɛtiqad-inek, la journée-inek kamel ur tettḥussuḍ ara i ɛeggu. Vérifiable, ah? Walakin lɛebd ur ixeddem ara, s-yini ad vérifier yiwwas ad waliɣ. Ma teffeɣ fell-i, Allah ibarek, ma ur teffiɣ ara, ndeh ad uɣaleɣ akken telliɣ. Ma tuɣaleḍ akken telliḍ, acu ara trebḥeḍ? Txesreḍ. Lḥusn nniya i k-id-ifka Rebbi subḥanahu wa taɛala ttawil. I widak n zik, imɣaren n zik, amek i ɛacen yernu ur sɛan ara ifutayen, ur sɛan ara les climatiseurs, yernu ẓẓallan i lɛica i lweqt, llan aṭas n lɣaci tellement msakit ɛeggun alamma yekker-d ad iẓẓal, iɛeggu, yernu ɛacen. Yernu ulac wa tafeḍ akina, zik ur ssinen ara qu'est-ce que ça veut dire la grasse matinée. Ad yeṭṭes alamma yufa-t-id yiṭij deg umeṭreḥ. Llan lɣaci tura balak sɛan 90 sna, lukan ad s-tiniḍ melmi akk i teṭṭseḍ aṭas, ad k-yini yiwwas ndemmeɣ fell-as, ur tettuɣ ara ṭul lḥayat-iw ndemmeɣ, ṭṭseɣ deg unebdu almi d ǧwayeh 5:30. Dayen. Tura anwa i d-yettekkaren zik? Ad d-tefk tisi s wabɛaḍ ad d-yeḥseb kina, i 365 jours, kkreɣ-d waḥed 4 ayyam zik neɣ ulac complètement. Alors que nniḍam n ddin yettwabna, ad d-tekkreḍ kečč d lefjer, ad tfakeḍ ass-inek s lɛica akked ccafeɛ d lwitr mubarakun bi idni Llahi subḥanahu wa taɛala. Tagi d nnuqṭa tis tlata. Ad tekkseḍ, ad testixreḍ i lmakla d akked tissit, après ad tesneqseḍ lehdur d akked yiḍes, bac ad tɛebdeḍ Rebbi subḥanahu wa taɛala. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Tis rebɛa, ilaq ad tferḥeḍ أيها الإنسان بما تقوم به, gar-ak d Rebbi subḥanahu wa taɛala. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. Ad tferḥeḍ axaṭer Rebbi subḥanahu wa taɛala yefka-ak-id ttawil, tuẓameḍ ass-nni-inek, yessaweḍ-ik ar lmeɣreb, terẓiḍ lmeɣreb. Ṣafi ad tferḥeḍ xaṭer ṣafi tfukkeḍ lɛibada-nni, yefka-ak-id Rebbi subḥanahu wa taɛala ttawil. Après, ad d-tiniḍ lḥemdulillah, iweffeq-ik Rebbi subḥanahu wa taɛala, yefka-ak-id tazmert, yefka-ak-id leɛqel i s txedmeḍ lɛibada-nni. Après, yefka-ak-id rrezq i fi terẓiḍ Remḍan-nni-inek. Ṣafi, après iwefeq-ik Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad tɛebdeḍ akken ilaq lḥal. Ṣafi, ilaq ad tferḥeḍ ma yella bicerṭ ad txedmeḍ lɛibada-inek mačči akken tebɣiḍ, mačči akken teffeɣ fell-ak, akken i k-id-yumer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d akk yessefhem-ak-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tagi tis ṛebɛa. Tis xemsa d lqaɛida. تطبق على رمضان وتطبق على كل شيء. ميزان الله سبحانه وتعالى أفضل عندك مما تظنه أفضل. Ayen i k-id-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i k-id-yenna ilaq ad telḥuḍ deg-s, wayen i k-id-yenna ilaq ad twexxreḍ fell-as, d win i d lmizan imeɛnen, مهما كان ذكاؤك، مهما كانت إمكانياتك، مهما كانت قدرتك. Ayen i k-yehwan tessneḍ, ayen i k-yehwan tesɛuḍ, ayen i k-yehwan tfehmeḍ, d ayen i s i k-id-yumer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ixir. Di lḥadit-agi, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam acu d-yenna? Yenna-d: "ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك." Yenna-d: "Rriḥa uqemmuc n linsan yuẓamen xir n rriḥa n lmesk." Wa ɛilmiyen, ticki linsan yeqqim i laẓ, imetman sdaxel uqemmuc-is iddawar, ulac lmakla, aqemmuc-is akka i s-yehwa zeddig ad yettraḥ, ad yesɛu rriḥa. I lqawaɛid i yellan i lfiqh lislami, linsan yesɛan lɛada yatasawwak, ixeddem ssiwak, sunna, i Remḍan, uqbel ad yerẓ lmeɣreb, ur t-ixeddem ara yaxi. Acuɣef? Bac ad yeǧǧ rriḥa-nni i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d lmalayika, أفضل من ريح المسك. Ṣafi, li ccaṭer-agi akk, ayen i k-id-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, xdem-it, d winna yaxir wala lebɣi-inek keččini. Ayen i k-id-yenna beɛɛed fell-as, ad tbeɛdeḍ ay axir, ku xaf yeɛǧeb-ak, xaf tiɛiddeḍ lfayda-inek dinna, beɛɛed ay axir. Ṣafi, ميزان الله سبحانه وتعالى أفضل عندك مما تعتقده فيه الخير والفضل. Ṣafi, nekkni akk ddunit-nneɣ ticki fessuset, axaṭer nteddu i lebɣi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ticki ẓẓayet yekkat-aɣ wugur, axaṭer nteddu i lebɣi-nneɣ ibeɛden i lakteṛiya n laḥyan ɣef lebɣi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ṣafi, الخير قادم. Annect-ilat. Ṣafi, linsan, ama saɛd linsan iheggan iman-is tura. Amek ara nheggi iman-nneɣ? Ad nxedem kan une parallèle gar wayen i d-nettawi i ddunit i Remḍan. Insan ad d-yaɣ le flan, ad d-yaɣ lefrik, ad d-yaɣ ayaziḍ, ad d-yaɣ aksum, akk tigi. I wacu ten-tiwḍa ay linsan i Remḍan? I lǧanib ttaɛebbudi, acu d-theggaḍ iman-ik gar-ak d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, لاستقبال الشهر. Bac inebgi-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad s-nbedd akken ilaq lḥal, ad t-nḥader ciṭuḥ, ad ɣ-iḥader aṭas, aṭas. Linsan ur yettḥussu ara akk i leɛtab i Remḍan, yernu balak i lɛibada. Yettkar-d ar lefjer, llan lɣaci ttkaren-d ssaɛa neɣ ssaɛa neɣ 2 swayeɛ uqbel ladan, ad d-yekker ad iɣer Lqur'an, ad iẓẓal, ad yenfel, ad ifak ccher, ulac acu t-yuɣen, ur yeɛyi, ur qrib ula ɛla ḥal. Akken kan ifak. 3 wussan-nni lɛid, lǧameɛ yefreɣ, lɣaci uɣalen akk ar yiḍes-nsen, ulac wi yeqqaren Lqur'an, ulac win yettneffilen, ulac. Acuɣef? I tufiḍ-d lxir anda nniḍen? من المستحيل. Impossible. Impossible ad d-tafeḍ lxir berra n ubrid Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yernu d lxir ur k-id-yenna ara aṭas n lmeǧhud. Senqes deg wayen ur yemɛinen ara, bac ad tɣelteḍ ayen yemɛnen. امتناع لما يضرك d lxatima. ومسارعة لما ينفعك ويفرحك. Aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid, aɣ-yesken Ṛebbi leṣlaḥ-nneɣ. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم افتح قلوبنا وعقولنا لما فيه صلاحنا في الدنيا والآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك يا شيخ. Ad s-nini i ccix-nneɣ Saɛid, ad k-ibarek Ṛebbi ɛla hadihi lkalimat nnayyira, ncallah ad nesfayda seg wayen akka i ɣ-d-yenna, i wakken ad nprépari iman-nneɣ, ncallah, i waggur-agi i d-itteddun akkagini. Bac kan ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad d-nesmekti ɣef snat n tneqqiḍin d-nettmeslay yal tikkelt. Bon, ad nefk qbel tura dduɛa lxir i yiwet n lmer'a lmuḥsina i d-iṣeddqen yiwet n la fontaine n waman i lǧameɛ aslani, ad tt-iǧɛel Ṛebbi fi mizan lḥasanat, ad tt-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, cafiɛa wa nafiɛa, ncallah, d tin ara d-isend lḥijab gar-as d ǧahennama, ur tt-tetteqqes ara. Ad ibarek Ṛebbi deg ṛṛezq-is, akka tebɣa ad teɛmer axxam n Ṛebbi, ad iɛmer Ṛebbi ul-is d liman, ad iɛmer Ṛebbi ul-is d lixlaṣ, ad s-ifk Ṛebbi ifk iḥbiben-is. Amin. Tis snat, llan lmuḥsinin i d-ifkan ciṭ n seksu akkagi, am yal tikkelt, am yal ass n lǧemɛa, nessaweḍ ddeɛwa lxir-nsen, ncallah lweɛda meqbulen, ncallah lweɛda cafiɛa wa nafiɛa, ncallah d tin ad d-yernu lbaraka, tezmert d texriḍt. Yiwen deg-sen iṭalab-d ddeɛwa lxir i baba-s, yemmuten ɣas melmi kan, Dda Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ya Ṛebbi, ncallah, iɣsan-is di ṛṛeḥma, iɣsan-is di talwit, ncallah, ad t-yerḥem Ṛebbi ṛṛeḥma lwasiɛa, ncallah, lbaraka-s tella, leqder-is mazal yella, lhiba-s tella. Atmaten, arraw-is akked twacult-is merra, ad sen-d-yazen Ṛebbi ṣṣebr lǧamil, ad sen-d-yazen Ṛebbi ṣṣebr lǧamil, ad sen-ifk Ṛebbi, ncallah, quwwet liman, s wacu ara mmagren ddunit. Lmuḥsin nniḍen yefka-d daɣen ṭṭɛam, daɣen i lǧameɛ, daɣen yefka-d, iḍleb-d ddeɛwa lxir i umuḍin-ines, ncallah ad icafi Ṛebbi cifa lɛaǧil. Ad ikter Ṛebbi di tmital lmuḥsinin am wigad-agi, ncallah. Ad sen-yerr Ṛebbi, ncallah, fi mizan ḥasanatihim yawm lqiyama. Lmuḥsin-agi, ncallah, amuḍin-agi-ines ad t-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Ad t-icafi Ṛebbi s lɛejlan, ad t-isker Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Ncallah ad yuɣal ɣer lehl-is salimen, aminan, muṭma'innan. Llan lmuḥsinin nniḍen i d-iɛawnen tqufet n Remḍan i d-nurganizi akken snat ssmanat ayagi. Bon, ad sen-nessaweḍ ɛla kulli ḥal ddeɛwa lxir, ama d wid i d-ifkan iṣurdiyen, ama d wid i d-ifkan sselɛa, ad sen-nini ncallah ṣadaqa ǧariya, ṣadaqa cafiɛa wa nafiɛa. Yeɛni, en réalité, c'est un devoir ar taddart-nneɣ, ilaq ad t-nexdem akken ma nella, afus deg ufus, mazal. Mazal ccɣel yettkemmil, deg ur iwala waṭas i win yebɣan ad d-yernu afud, mazal tiɣri l'association religieuse-agi, mazal d wid iqeddcen i d-yurganizin taqufet-agi n Remḍan akk taceččit n ṛṛeḥma i d-nnan ass-a dagi kan deffir la pharmacie-agi n wadda. Ncallah, wid i d-yefkan ad sen-tt-yerr Ṛebbi fi mizan lḥasanat. Lmuhim, الإنسان لا يستحقر من الخير شيئا. Ciṭṭaḥ n lxir yif ulac, yif ulac. Win i d-iṣeddqen 1 dinar, xir n win ikerwazin ifassen-is. Win d-iṣeddqen 1 dinar, neɣ tapakit n lɛeds, neɣ tabwaṭ n leflun, neɣ yerrezg-is ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ur tɣennu, ur tfeqqeɛ. Meɛna ɣur Sidi Ṛebbi terna-yas-d azal meqqer, terna-yas-d lbaraka aṭas, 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 mačči d ayen ara d-nebder neɣ d ayen i nezmer ad d-nemmeslay fell-as. Donc, iyyaw ad nprofitit lxir, yefka-yaɣ-d Ṛebbi ɛezza wa jalla tagnit, ad nprofitit lxir uqbel lawan, uqbel ad ifat lḥal. Ɛla kulli ḥal, lxir ur yettfat ara. Win yebɣan ad yernu ad d-iqeddem ar ɣur-neɣ deffir tẓallit n lǧumuɛa, lmerḥba yis. Agraw-agi n lxir, ncallah, d agraw yuɣen, ncallah, d agraw n lbaraka, ncallah, d agraw n liman u ṭṭaɛa u lqurubat ila Llah ɛezza wa jalla. Ad ɣ-d-isemmi Ṛebbi fi maqam rraḥa wa rreḥma. Amin, walḥamdu lillahi rabbil ɛalamin.